Diretora DNTT husu ba motorista transporte privadu sira atu labele para iha halte oin, nune'e labele interrompe movimentu transporte. Diretora Diresaun Nasionál Transporte Terrestre hateten, dala barak transporte privadu sira mak estasiona iha halte oin hodi interrompe transporte públiku sira wainhira hatún no tula pasajeiru iha kapitál Dili. Fó hatene, fó hanoin ba iha kondutores transportes privadu sira katak labele para iha halte oin ne'e. Iha halte oin ne'e destinadu ba iha transportes públiku sira atu para, atu hatún no tula pasajeiru iha halte oin. Tanba ne'e mak husu dala ida labele para iha halte oin. Tanba ida-ne'e ita-boot sira interrompe ona movimentasaun pasajeirus ho transportes públiku sira ne'ebé maka para ne'ebá. Iha halte oin ne'e ha'u hanoin se karik ita se kondutór ida ne'ebé mak di'ak, ha'u hanoin regras ita hatene ka lae. Regra, se iha halte oin, labele duni para, tanba ne'e destinadu ba iha pasajeirus ho transportes públikus ne'ebé mak para ne'ebá atu foti no hatún pasajeirus iha fatin. Ne'ebé ha'u hanoin regras ne'e, ha'u hanoin sirkulár la iha, maibé ha'u hanoin regras ne'e iha, liuliu ba transportes privadu sira katak iha halte ne'e oin ita labele para. Aleinde ne'e, Diretora Maria Antónia mós hateten, DNTT sei monta sinál parajen iha kapitál Dili, nune'e bele eduka kondutór sira atu tula no hatún pasajeiru sira iha de'it pontu parajen. Ha'u hanoin halte sira daudaun ne'e, tuir estudu viabilidade ne'ebé mak ADB fornese, ita iha kapitál Dili ne'e ita sei harii por volta de 50 e tal haltes ne'e. Maibé agora daudaun ita haree katak ho alargamentu estrada, ho estrada balu ne'ebé mak sei hadi'a hela, entaun ita seidauk bele tau halte ne'e. Maibé DNTT iha ona planu atu tau uluk sinais de parajen sira ne'e. Sinais de parajen sira wainhira halte seidauk iha, ita tau ona sinais de parajen sira atu nune'e ita bele eduka ona ita-nia kondutór sira, eduka fazeadamente ona ita-nia kondutór sira atu nune'e bele para iha halte ne'ebé mak iha. Daudaun ne'e, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre foin mak harii halte 10 ne'e. Entaun, tuir estudu viabilidade, ita sei, iha kapitál Dili sei harii por volta de 50 e tal haltes. I hanesan ha'u dehan tiha ona katak estrada kapitál Dili sei halo alargamentu, ho sasán sira-ne'e hotu, entaun ita seidauk bele tau halte. Ida ne'ebé mak halte seidauk iha, orsida DNTT sei tau sinais de parajen sira atu nune'e bele orienta ona transportes públikus sira para ona iha sinais de parajen sira ne'ebé mak iha ona. Daudaun ne'e governu instala ona halte 10 iha sidade Dili, mak hanesan iha Comoro, Timor Plaza, Aimutin, Bairru Pité, Vila Verde, MSSI nia oin, Matadouro, Igreja Katedrál nia sorin, Caicoli, Kuartél Jenerál nia sorin, no iha Balide DNTT nia oin. Enkuantu sinál parajen ne'ebé DNTT sei monta mak hanesan diresaun Tasitolu, Raikotu, Becora no mós iha área seluk ne'ebé seidauk konstrui halte. Ekipa kobertura, GMN.